fañs zoinna fati, oinne, lamba dhoóñr fati, ekkán baittá mikká gúa dó táile híti uggúa fati, e, ar zon ekká dhoóñr dhoóñr hánda mikká holla tala uñsol óile théiyo uggúa fati. E, gór gór fati gorí óre aijja mayusi asma fore tuáñrattí. Hóde, honó hál noór hóde. Fottín guzoredde hóde hóbor gua ókkole en hoór. Hóbor gua ókkole hóbor guar baforé gottí aníbo néki? E, hóbor gua ókkole hóbor guar baforé gottí aníbo né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 7 tarík, 10 mac, 2019, añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottí Fattor Killattú Serado uggúa, Ugong Serado hoódde hítare Aikkafor mazé lof faiyé en hoiyé, ziba military lugil goi de loizar mazé, Aikkafor mazé ítara fara dhoóñr manúic uggúa loiyóre. Moot hañsáiye, zettót mazé decótta urusul goijjé, moot hañsáiye, toi hospital golai diyé. E bagi edde military loiyóre Mamra mazé maramari. Yar baade Busidongor mazé e bagi hamla goijjé, gañthi ekkán bekkún hotá hoikká aiyér só. 2020 búthot mazé hálot hondilla óibo de, engori zodi maramari óile añára bút faiyum ne no faiyum hoódde cis iánore amiyó sá batiye báfer. Koumore bor háibolla. Cemrenir mazé koume uzan giyé de hétalla buliyóre uzan zaiyóre taráttu faida hoddúr óiye, híyan sailé kessú buzá za de ki faida hoddúr óiye diya. Mani, Cemreni Hákamruni hoódde híyanot mazé Ong Sengyar dase pradek banaiyóre, Ong Sengyar pengem banaiyóre, zaga ekkán mazé Ong Sengyar foto toto tuli aijjí. Hálote házarar uore zeddúr mumikká báñga fissá báñga giyé de, eçe Ong Sengyar foto yó báñgi giyé. Kiyé mariyóre báñgi diyé né, kessú goijjé, kessú no. Boiyar toiyar báñgi noóile Ong Sengyar foto báñgi felaiyé, buti ba báñgi felaiyé. Ar tulto no de. NLD party Ong Sengya ni aiyóre zaga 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 maruf Allah buliyóre, mani ki beggúne sini fare fán. Ong Sengya ye dec azad goijjé de yíanor uore sini fare fán. Tóile but uggúa uggúa tuli der, lekin Cemrenir zara niki decóitta ókkol, céñ ókkol asé, tará hoódde, hé, tula boille añár decót mazé hodún, añárálla de asé ziíne, céñ ókkolor azadilla ziíne loçalori duraduri goijjíl, hítarar foto tuli faribi de, noóile no faribi. No tulis toriba. Hozzon moijjé yó, tarár boitta tará cóhid eriya, ítara cóhid eri. Hozzon moijjé yó, hozzon duk faiyé yó, korib cót doc cót manúic dóri felaiyé, aziya híanor fol neillí. Inti añár decót zaiyum, añár elakat zaiyum, Arkanot zaiyum, koumor eçe zaiyum. Aziya hítarar fol neillí, korib 1 mac, 1 mac kori 7 mac, 8 macor bútore dase ítarar fol ki? Cemrenir mazé yó zará niki Prelung Saisuk goijjé de, zará 1947 or mazé, 1947 or mazé, zará niki Saisukor mazé sain goijjé de manúic ókkol asé, Ceng Tyrons ókkol, Ceng ókkol ziín asé, tinzon ne sairzon. Tóile Prelung Saisukot ze ze asé, hítara yó táa foribó. Ítarar foto diba de Ong Sengyar foto di faribi de. Hontarar foto, céñ ókkolor, céñ Turegong ókkol ziín asé, céñ dhoóñr dhoóñr neta ókkol ziín asé, hítarar foto diba de Ong Sengyar foto di faribo de. Yían óile fóñti tulile faribo de, hotá ar, lekin Ong Sengyar foto diyóre baki inor foto no tuli no faribi. Toriba no dis. Tará yíanolla hórtal goijjé, maramari óiye, dóradóri óiye de buli, aziya ki hoódde, Ceng Tyrons sairzonor foto, éçe bútore zibá niki dui kelasor mazé uggúa Abdur Rozok hoóde, u Rozok hoóde, tar foto dekílam. Prelung Saisukor mazé tar foto asé, teyó asé hísafe, éçe de asé, tar foto yó dekílam, Thaikkar mazé. Teyó mani ki Ong Sengya tarár fóti foto yó yíanor mazé táibo. Ong Sengya dóloiyóre sairzon foto yíanor mazé, Cempenir yián mazé táibo de, ó Rohingya báiyain ebar aiyón nizor dorbaror mazé. Añára yó kucíc goillé, ezzone kucíc goillé, háñtzone dhekka mare. Ar uite forer deri egile, honikiye sódka zakator thiañ foijjonto no de añárar ginoré. Ezzone goríle háñtzone dhekka mare. Ekatta, ekok báfe, mane ki, yián hámaká gorá foribó de, goríyum de. Endilla yián goríbolla kucícot nái. Añár anewala nosoloré añáttu kucíc gorí dec diya foribó de, cahe añár dan zagiyó fare de, añár nosol besára ói no faribó. Añár nosol besára ói no faribó, añár anewala nosoloré añáttu dase dec dibolla kucíc gorá foribó, ziyán añár bafe golot goijjé, ziyán añár baforé añár dadaye golot goijjé, yián aññí añár fuar loi golot no fán. Aññí dase mehénnot gorí ek cón cón dhairek dase aññí keéngoríyoré mozbutor sáñte aññí decór hókdar edde decóla boni faijjum hoódde cis yiánoré añára ezzone goríle aró 48 zone no gorí, tin zoinna fathi, dui zoinna fathi, fañs zoinna fathi, mane lamba dhoór fathi, ekkán baittá mikká guáñ dó táile híte uggúa fathi, hé? Ar zon ekka dhoóñr dhoóñr hánda mikká holla tolla uñsa óile théiyo uggúa fathi. Hé? Gór gór fathi goríyoré aijja mayusi asma forer tuáñrattí. Hóde, honó hál no hóde. Fottín guzoredde hóde hóbor gua ókkole en hoór. Hóbor gua ókkole hóbor guar baforé gottí aníbo néki? Hé? Hóbor gua ókkole hóbor guar baforé gottí aníbo né? No faribó honódin hóbor guar baforé gottí aníbore. Kiyá no faribó de? Hóbor gua hóbor di fare de. Hóbor guaye kiccú gorí di no fare. Tin zoinna fathi goródde, tuáñttu dec lager né? Dec lagile tuáñra tin zoinna tuáñrar fathir mazé. 3 lak kiyá no tuáñrar fathi? 13 lak kiyá no bone tuáñrar fathi? Tuáñra tin zon kiyá? Tuáñra ki dec tuwódde? Ki dec soódde? Hé? Ki dec tuwódde? Ki dec soódde? Tuáñra ki decóittare harailla faraillare cánti dibolla bóliyoré háwa doódde? Héndilla 10 zoinna fathi, 20 zoinna fathi, ek zoinna fathi, úda ekzon. Guñça koumoré cánti dibolla bafedde bóli. Te ekzone. Aijja só, céng ókkole bana eddíkka óiye mottor foóñti foóñti ki aigiyói ítarattú hóde nodi no faribi. Hozon 10-15 zon moijjé, cót doc cót manúic dóri felaiyé, mokoddima soler. Toi yar bade zaiyóre aró dase kissú manúic rabar bulut tulut mariyóre kissú maincóre nuksan goijjé. Aziya nuksan yián goijjé de, nuksan yián háiyóre, toó foijjonto tará ki goijjé de, ekatta óiyóre tíyai roiyé de yíanot mazé hóde céng thairon sar, céng ókkolór azadilla bóliyoré Fenun cacókor mazé har hoda ar diya asé, har sain asé, ítarar fotó yó céng thairon sar fotó eçé táa foribó hoiyé. Allah behétor zane Abdur Rozik ar zibá niki Rozok bóli hoór, añára dui kelasor, tin kelasor, sair kelasor memezar mazé foittí, tóile foittón de hínor ítar fotó yó de asé héçe thaikka dekkí. Tará sairó zonoré diyoré, ítar udda diyoré, tará sairó zon, tin zonoré tóile sair zon furaibó deri. Lekin añárattú ekkán báfa no foribó no báiyain, tin zone añára keéngorí, dui zone keéngorí, ar honó zonoré zodi lorai loon no fari hoilé, uggúa fathire añára lorai loon no far, koume saport gorér. Mane, ki boitta fari, hítare, céñ saiyoré, hontí, hon fotótti te zadde, hontí te aiyédde, thiañ bec gorí di, tar fathot goli, tar keéngorí nuksan goríyoré, héinla gorí keéngorí nuksan gorí fariyum. Tar odde tuáñra taré nuksan goríba, lekin nizoré nize nuksan ói zargói de. Nizor fuain sáindilla kessú no de. Tuáñra tin zone zodi, tuáñra 3000 udda honó ham gorí no fariba de óile tin zonor honó ham nái. 3000 udda zodi honó ham no de óile, 3 lake honó ham no de óile, tin zon kiyólla boi táikko añí bana yián hoi de. Kiyólla boi táikko tin zon, fañs zon, só zon, hát zon, 10 zon. Dhoóñr dhoóñr mati mati. Dhoóñr dhoóñr mati mati. Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Añárar komzuri banaiyó óta. Gór gór fathi, gór gór fathi, zon zon fathi, añárar sobse bora komzuri óiye de, yían mazé. Duniyawalaye Moge dume faida gorí fare de, zon zon fathi ónor zoriya. Aijja zodi zon zon fathi no óito, Hóde eddúror mazé Allaye basai rakók, bos Ruáingaré 10 lakor mazé 14 lakor uore parti asé toi. Keéngoríyoré añára kamiyabit foóñsiyum en hoódde, mililé homor mazé 2-4-5 házar parti mila foré. 2-4-5 házar partir nam loiyóre, partor nam loiyóre foóñti mili zagói foré. 2-4-5 házar, eggúa duwá óile, tinnúa óile, hát gana bec kom gorí, aññí loi, tuñí loi, buçe tuçe, enten gorí mili. 2-4-500, 1000 partir loi keéngorí milibá, tinnúa manúic noó, sóuwa parti. Aijja añára hétalla rastat agiyé goi beci. Ekkubare rastat foóñsi goi. Añára sobse bora duniyar mazé komzuri yían, Arkan añárare mani de yían añárare honó ustate no cíka, no mano. Tui uitar hotá no manis, ite itar hotá no manis. Ustat ókkole banai híin cíkai diyé de, uin cíkai diyé de nái. Uin cíkai diyé de hoileyó, yían age cíkaiye, uin fore cíkaiye, étalla agor gán añára eri di no fari. Behétor, Allaye beggúnore komzurittí behétor buzóinna banai douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.